Wow, wow, wow. Coba lihat itu teman-teman. Banyak sekali mainan di dalam kolam ini teman-teman. Ayo kita ambil teman-teman. Kita ambil wadahnya teman-teman. Kita lempar ke bawah teman-teman. Ayo kita ambil mainannya teman-teman. Widih, widih, widih. Kayaknya dalam sekali sini teman-teman. Oh, ternyata tidak dalam teman-teman. Ayo kita ambil mainannya teman-teman. Wih, coba lihat teman-teman. Kakak melihat sesuatu teman-teman. Wow, kakak mendapatkan kepiting teman-teman. Kita masukkan baknya teman-teman. Ayo kita lanjut cari lagi teman-teman. Wow, di sini kakak dapat keong teman-teman. Widih, widih, widih. Banyak sekali hewan di sini teman-teman. Ayo kita lanjut cari lagi teman-teman. Widih, widih, widih. Coba lihat ini teman-teman. Wow, kakak menemukan mainan teman-teman. Ada mobil sedan teman-teman. Ayo kita masukkan wadah teman-teman. Di sini juga ada mainan ikan teman-teman. Waduh, waduh. Di sini juga ada baby teman-teman. Wih, lucu sekali teman-teman. Ayo kita masukkan wadah teman-teman. Wow, ada keong besar sekali teman-teman. Waduh, waduh. Di sini juga ada keong Jamaika teman-teman. Waduh, waduh, waduh. Coba lihat teman-teman. Mainan di sini banyak sekali teman-teman. Ayo kita masukkan wadah teman-teman. Waduh, waduh. Ada Hello Kitty teman-teman. Ayo kita ambil teman-teman. Lucu sekali teman-teman. Wow, ada mobil mainan teman-teman. Ada yang tahu teman-teman ini apa namanya teman-teman? Pokoknya kakak masukkan wadah saja teman-teman. Widih, widih, widih. Keongnya banyak sekali teman-teman. Wow, kita masukkan wadah teman-teman. Kakak dapat mainan ikan lagi teman-teman. Warna merah ya teman-teman. Widih, widih, widih. Kakak melihat sesuatu teman-teman. Wow, hewan apa besar sekali teman-teman. Wow, kakak mendapatkan kerang teman-teman. Widih, widih, widih. Banyak sekali hewannya teman-teman. Waduh, waduh. Kakak juga dapat mainan. Apa ini teman-teman? Power Rangers teman-teman. Waduh, waduh, waduh. Kakak melihat motor teman-teman. Wow, motor spotnya keren sekali teman-teman. Wah, di sini ada ikan mainan lagi warna hijau teman-teman. Coba lihat teman-teman, ada truk oleng teman-teman. Widih, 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 widih. Ada ikan lagi teman-teman. Wow, ini kuning-kuning apa ini teman-teman? Widih, widih, widih. Ada mobil balap teman-teman. Ayo kita masukkan wadah teman-teman. Kita cari lagi teman-teman. Coba teman-teman, apa warna putih sama merah ini teman-teman? Kakak cuci dulu ya teman-teman. Wow, ternyata ada mobil truk teman-teman. Ayo kita masukkan wadah teman-teman. Coba lihat teman-teman, kakak sudah dapat mainan banyak sekali teman-teman. Widih, widih, widih. Ada bola warna kuning teman-teman. Waduh, waduh, waduh. Coba lihat teman-teman. Wow, kakak dapat lagi teman-teman. Widih, kakak dapat mobil Jeep teman-teman. Kayaknya masih bagus sekali teman-teman. Kita cuci ya teman-teman. Waduh, waduh, keren sekali teman-teman. Ayo kita masukkan wadah teman-teman. Ayo mainan muncullah. Di mana kamu? Wih, apa ini teman-teman? Kakak dapat mobil Tayo teman-teman. Wow, seru sekali teman-teman. Di sini juga ada bola teman-teman. Warna merah teman-teman. Waduh, waduh. Yang ini warna biru teman-teman. Wow, di sini juga ada mainan lagi teman-teman. Wih, kakak dapat granat teman-teman. Hahaha, coba lihat teman-teman. Waduh, waduh, kakak dapat motor Kaisar teman-teman. Wih, ini ada lagi motor sport teman-teman. Ayo kita masukkan wadah teman-teman. Kakak juga dapat keong lagi teman-teman. Wow, keongnya banyak sekali di sini teman-teman. Besar-besar ya teman-teman. Wow, kakak menemukan kerang lagi teman-teman. Besar sekali kerangnya teman-teman. Wih, coba lihat teman-teman. Wow, ayo kita cari lagi teman-teman. Ada hewan apa lagi di sini ya teman-teman? Waduh, waduh. Coba lihat teman-teman. Kakak melihat sesuatu di dalam sini teman-teman. Ayo kita keruk-keruk teman-teman. Widih, widih, widih. Keongnya banyak sekali teman-teman. Wow, ayo kita lanjut keruk terus teman-teman. Coba lihat teman-teman. Wih, kakak dapat apa ini teman-teman? Wow,
Ternyata kepiting teman-teman. Banyak sekali di sini kepitingnya teman-teman. Ayo kita masukkan wadah teman-teman. Kita cari yang banyak ya teman-teman. Ayo kepiting, muncullah kepiting. Wow, coba lihat teman-teman. Banyak sekali teman-teman kepitingnya teman-teman. Wih, sampai nyupit-nyupit tangannya kakak teman-teman. Waduh, waduh. Coba lihat teman-teman. Wow. Lihat itu teman-teman. Ada yang opa-opa teman-teman. Wih, dapat anaknya teman-teman. Lucu sekali ya teman-teman. Ayo kita masukkan wadah teman-teman. Kita lanjut cari terus teman-teman. Sampai dapat banyak ya teman-teman. Waduh, waduh. Coba lihat ini teman-teman. Ada yang bergerak teman-teman. Wih, kecil sekali teman-teman. Kita masukkan wadah teman-teman. Nanti kita masukkan akuarium di rumah ya teman-teman. Waduh, waduh. Didu. Kita cari lagi teman-teman. Wow, dia masuk di dalam tanah teman-teman. Coba lihat teman-teman. Wih, dapat lagi teman-teman kepitingnya teman-teman. Didu. Kita lanjut cari terus teman-teman. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Biar kakak tambah semangat bikin videonya teman-teman. Waduh, waduh. Di sini banyak sekali ikannya teman-teman. Ikan kepitingnya teman-teman. Wow, coba lihat teman-teman. Kakak dapat satu lagi teman-teman. Ayo kita geruk-geruk lagi teman-teman. Wih, coba lihat teman-teman. Di dalam lumpur sini banyak sekali kepitingnya teman-teman. Widih. Kakak pamit dulu ya teman-teman. Terima kasih teman-teman telah menonton video kakak teman-teman.